en esta casa de condes. Era una noche de invierno, noche cruda y temblorosa, noche sombría y espantosa, noche fría, noche helada, noche oscura, noche amarga, noche infasta, noche llena y airada. El vino y las tazas a punto, falta comenzar la fiesta. Prepara pan, Sisibuto. Y ten cuidado, que como eres tan bruto, no te rebanes un dedo, Miguelillo Sisibuto. La ensaladilla está de cielo y el salpicón con hojuelos. No veas que tufo da, está para pan. Berenguela, madre amada, no hace falta lavarlo, solo basta con catarlo. Yo, señoría, y dale pues su bendición, pues como usted sabe bien, yo tengo por devoción desactivar la bebida. Cabalgando un corcel de color verde botella, raudo como una centella, llega al castillo un doncel. Y con efecto de las aguas, empapado se encuentra ya. Como no tenía paraguas, el pobre tiene una sopa de agua. Salta el pozo, llega al muro. La poterna está cerrada. ¡Aparta, Lizardo amado! ¡Que te tiro la escalera! ¡Ay, ay, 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 ay! Amigas, que vive Dios, en la misma cocorota que vas a hacer un chichón, ¡oh! ¡Ay, perdón, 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 perdón! ¡Sube, sube! ¡Sube, que ansiosa me tienes, conde! ¿Pero cómo? ¿Estás mojado? Ven aquí, mi caballero, y por mí no pases frío. Toma, sécate. Y ahora, mi señor, ¿estás mejor? Y ahora, hablemos del cariño que nuestras almas deslocan. Yo te amo como una loca. Yo te amo como un niño. Mi pasión raya locura. La mía es un arrebato. Si no me quieres, me mato. Si me olvidas, me hago cura. ¡Cura tú! ¡Por Dios bendito! No repitas esa frase, pues jamás te lo jamase. Hija, soy de Sisibuto desde mi más tierna infancia. ¡Oh, majestad! ¡Cuánta nobleza! ¡Qué delicadeza! Un esposo igual para mí yo escogería. No seas bruta, Rosalía. Mis elogios, señorita, son para la gran morcillita. Mírenla que oronda viene, que bizarro y garbo tiene. Olor, sabor y hermosura. Rosalía, echa vino. Calla, calla. No digas gilipolleces. Soy el conde y os ordeno que disfrutéis de la cena. Comed, comed, comed queso, que es de Extremadura. Y degustemos. Ernesta, el colorido. Uf, ¡qué paladar! ¡Qué grandeza! Vamos, vamos. Que me huelo que... ¿Qué pasa? ¿Qué ruido es ese? ¿Por qué ha ladrado el bebé? ¿Quién ha entrado en el castillo? Por una puerta excusada, del cual terrible huracán, entró el conde, luego el can, luego nadie, luego nada. ¿Dónde has dejado mi honor? ¿Dónde? ¿Dónde? Y tú, cobarde villano, antipático, repara cómo te pongo la cara con los dedos de mi mano.
tan grande fue el bofetón que el doncel, tras un traspié, hizo añicos el jarrón de un antepasado inglés. Ya se rompió ese jarrón, tan feo y tan repelente. Sisibuto, si es que eres tan bruto, pues nunca he encontrado ocasión de hacer desaparecer a ese dichoso jarrón. Padre, padre, por favor, ¿no ves que muero de amor? Si me dejas sin mi sardo, otro amor no encontraré, y siempre me quedaré a tu lado, por bastardo, padre amado. Conmovido Sesibuto, aunque en el fondo muy bruto, viendo a Pepa soltera, opina de otra manera. Tira el puñal al instante, y en momentos tenebrosos y lágrimas en los ojos, dice al conde: Ay, señor, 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 perdón con el corazón, que si caso con la Pepa, lavo su honor con letón, que da brillo y resplandor. Te perdono, mi sardito, por tu noble condición y por casar con la Pepa, te daré 2000 pesetas, carga con ella y adiós.